Yog nyob zoo thiab sawv daws na. Kuj nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov tij los nrog rau cov kwv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus thiab. Qhov no kuv ho yuav los tham me ntsis txog ntawm tus npua dab roog. Tus npua dab roog no mas peb txhua txhua xeem Hmoob tej zaum nyias kuj muaj nyias ib tug na, nyias muaj txawv nyias lawm. Ces tej zaum kuv los tham no kuv ho yuav tham nyeem cuag li hais tias tsis tham pub rau sawv daws los kuj yog na. Kuv tham kuj yog hais tias tej zaum nyeem kiag hais tias yog nyob li ntawm peb pawg Hmoob Lauj Paj Qhum nyob rau sab Noog Hej no xwb na. Ib yam li tshuav cov kwv cov tij uas sawv daws tus hais tias ho tau paub lawm no los haj yam zoo thiab, tus ho tsis tau paub no los peb los sawv daws, peb los sib cog koom ua ke, kawm ua ke mus thiab na. Ces qhov no kuj thov zam lub txim rau cov hlob puas los yog cov pog cov yawg, los yog cov niam cov txiv cov tij laug uas ho cov no cov uas coj dab coj qhuas paub dab paub qhuas lawm thiab na. Ces thov zam lub txim los yog saib siab nej sawv daws tib si na. Ces kuv tham no tsis yog tias yuav luaj nab nej thiab, vim tias kuv xav muab tham tso rau hauv no. Nyob li cov tsis paub no los kom mus kawm thiab, txawm tsis paub tag tag los kom txheej xwm tuav tau na. Tsis paub hais lo lus los kom txheej xwm nco ntsoov es txhob muab pauv na. Ces txawm kuv tham yog no los peb sawv daws sib cog kawm mus thiab. Ho yog tias kuv tham tsis yog no los tshuav cov niam cov txiv cov hlob cov pog cov yawg tshuav nqe twg no los comment rau kuv, kuv mam rov qab muab tham dua los yeej tsis ua cas na, mam rov qab muab coj los tham dua na. Ces peb sib kho mus thiaj li yog ib qho uas peb yuav tau khaws cia thiab. Yog hais tias hnub no koj muaj es koj yuav ua, tsis tag koj yuav hu xov tooj koj tshawb hauv Facebook, hauv kuv tus Facebook coj los saib xwb, los yog hauv kuv tus YouTube coj los saib xwb ces koj yeej siv tau mus lawm thiab na. Ces sawv daws sib cog los nrog kuv kawm, sawv daws sib cog los nrog kuv mloog thiab na. Ces no kuv yuav muab tham thiab, ces ua ntej saib siab cov niam cov txiv cov pog cov yawg txhua leej txhua tus thiab na. Ces qhov no kuv ho yuav muab tham los mus li no thiab. Ua ntej ntawm koj ho yuav los mus npaj ib tug npua dab roog na. Ces ua ntej tshaj plaws koj mus nrhiav kom tau ib tus npua, yog koj mus nrhiav tau ib tus npua, tab sis ntawm tus npua no mas yog tus nkauj os. Koj txhob muab tus quab na, nws tsis yog lawm na. Koj siv tus nkauj. Thaum koj nrhiav tau tus npua lawm no ces koj mus nrhiav kom tau ib ce ntoo dab roog na, ces ntoo dab roog thiab na. Ces ntoo dab roog tsis ntev lauj, ib dos mus rau ib dos ntau me ntsis ntawd xwb na, laib lawm. Ces thaum koj nrhiav tau ib tus npua, nrhiav tau ib tus ntoo lawm ces koj los mus muab ib txoj ntuag coj los xuab na, yog xuab kom tau li ib dos ntau, ces koj muab coj los kauv ua lub voj, koj muab looj rau ib lub ntsis ntawm tus ntoo dab roog ntawd, txawb rau ntawd na. Ces thaum koj nrhiav tau ib ce ntoo, ib txoj ntuag lawm, ces koj los mus xaws ib lub hnab thiab os. Xaws ib lub hnab daim, cov hnab li ib xib no los yog loj zog ib xib no, kom rub zawm ncauj tau, khi ncauj tau na. Ces koj nrhiav tau lub hnab ntawd los ces koj nrhiav ib lub khob thiab yom. Lub khob kom tsis txhob loj loj heev, lub khob npej cov khob haus cawv li cov khob iav peb haus cawv es luaj li ob nti los yog me zog ntawd los kuj tau na. Lub khob ntawd mas yog lub nrog, tso nrog lub hnab na. Ces lub khob ntawd yog lub siv thaum twg koj siv ces koj thau ntawd los siv nkaus xwb os. Ces thaum koj nrhiav tau lub hnab lub khob lawm lauj no ces koj yuav npaj ua no yom. Ces koj npaj tau li ntawd lawm ces koj mus de peb lub ntsis txiv siav na. Dab roog no mas yog dab roog cawm siav no mas koj de peb lub ntsis txiv siav, coj los rhaub na, coj los rhaub. Ces dab roog no mas yog poj niam tus na, tsis yog peb txiv neej tus, poj niam tus xwb na. Ces thaum koj nrhiav tau peb lub ntsis txiv sia ntawd coj los rhaub lawm no ces koj muab lub tog yom, muab ib lub tog coj los tso ntawm ib sab rooj paim na, lub rooj paim uas koj yuav nkag mus hauv txaj na, coj los tso rau ib sab ntawm lub rooj paim ntawd ces koj muab lub hnab coj los tso ntawd, muab ces ntoo ntawd coj los tso rau ntawd na. Ces koj nrhiav ob lub khob coj los ntxiv lub uas koj nrhiav coj los tso yuav tso hauv lub hnab na yom. Ces kom peb lub na, peb lub khob li no na. Peb lub khob no ces lub no ces lub uas koj nrhiav yuav tso hauv lub hnab na, tso nruab nrab na. Ho ob lub coj los phim ces tso rau ob sab no na, tso rau ob sab no. Ces koj muab txawb rau saum lub tog nrog ces ntoo txawb sau yom. Ces thaum koj npaj tau lub tog coj los txawb sau, cov lub hnab lub khob ces ntoo txawb rau saud lawm yom. Ces thaum ntawd koj los mus muab ib lub ntim txhuv na, ib lub qe, muab ib tug xyab tso rau, hlawv tso rau. Ces thaum ntawd koj mus hu, hu plig dab roog los yog hu dab roog nram qhov rooj tag na. Ces koj mus hu ces koj yuav hais li no na: Ub, hnub no zoo hnub, hnub no, hmo no zoo hmo, kuv hu nyob li koj tus dab roog dab hluas. Hnub ntawd yog hais tias tus tswv tsev ntawd npe hu li cas koj tuav hais tias nyob li tus tswv tsev no yom, ib lub npe ces yog li cas no ces koj tuav kiag npe hais no yom. Thov txim ntau muab lwm me ntsis yom. Ces koj los tuav kiag tus tswv tsev lub npe ntawd hais kiag na. Nyob li hnub no koj tus dab roog dab hluas, hnub no zoo hnub no zoo nyoog, hmo no zoo nyoog, hnub no zoo hnub hmo no zoo hmo. Kuv hu koj niag dab roog dab hluas los tsev, yuav los zov txaj zov chaw. Hnub no koj tsis txhob seev mus nrhiav noj nrhiav haus rau nram mab nram sua. Hnub no hu koj los vaj los tsev los zov vaj zov tsev los yuav los pov hwm niam pov hwm txiv pov hwm tub pov hwm kiv, yuav los pov hwm nyiaj txiag kom los puv hnab, yuav los pov hwm qoob loo kom los puv txhab, pov hwm tsiaj txhu kom los puv nkuaj. Es hnub no nrhiav tau koj niag tsiaj nyuag txhu nram mab nram sua los es yuav muab rau koj yug ncauj yug los koj los, ces koj los yuav los zov vaj zov tsev nawb no ces thaum ntawd koj hu tag no ces koj muab lub tais tib yom no yom, tib yom no ces koj nqa los na, nqa coj los txawb rau ntawm lub tog na, coj los txawb tso nrog ntawm lub tog na ces thaum ntawd ces koj coj txawb ntawd, tiam sis ntawm qhov hu tus no mas koj txawb hu tshab ntawd los zoo, ho yog tsis txawb no los hais raws li kuv hais xwb los yeej tau lawm yom. Yog koj txawb no los hais kom zoo tshaj ntawd. Yog koj hu kom nws zoo thiab nws los zov vaj zov tsev los pov hwm ub hwm no ces nyob ntawm koj txawj hais ntau npaum cas zoo npaum ntawd, muaj ntsej luag npaum li cas zoo npaum ntawd xwb yeej tsis ua cas na. Qhov tseem ceeb ces txhob los pauv txeej xwm xwb na, qhov hais kom zoo xwb ces kav tsij hais ntau npaum cas zoo ntawd los yog muaj nab nais npaum cas zoo npaum ntawd na. Ces thaum koj coj los txawb nrog ntawm lub ntim ntawd na ces koj mus muab cov tshuaj uas txiv siav, cov dej tshuaj ntawd na yom, rhaub peb lub ntsis txiv siav ntawd, koj coj los ce rau lub khob, ce rau peb lub khob ntawd na. Koj xub xub ce rau lub khob hauv, lub khob nruab nrab ua ntej, ces koj ce lub hauv tag ces koj mam ce rau ob lub tom qab yom. Ces koj ce tag los ce rau hauv tag ces koj tsam no koj mus tuav na. Koj tuav peb lub khob ua ke, tuav no ua ke kiag no los nrog rau ceg ntoo dab roog ntawd na. Ces koj hais li no thiab: Hnub no koj niag dab roog dab hluas, hnub no nrhiav tau koj niag tsiaj niag txhu nram mab nram suav los rau koj yaug ncauj yaug lo lawm mas, yuav muab tshuaj rau koj yaug ncauj yaug lo, yuav muab koj niag tsiaj niag txhu rau koj mas koj los zov txaj zov chaw, los zov vaj zov tsev, los ntiab khub mob khub ntsaj, los ntiab khub mob khub nkeeg. Koj yuav los zov vaj zov tsev, koj los zov txaj zov chaw, koj yuav los pov hwm niam pov hwm txiv, pov hwm nyiaj txiag kom los puv hnab, pov hwm tsiaj txhu kom los puv nkuaj, pov hwm qoob loo kom los puv txhab ntag twm si lauj no. Ces koj tib yom tib yom tib yom no, koj yom ntawd tag ces koj muab txawb ntawd na. Ces thaum ntawd ces koj muab txawb ntawd xwb ces koj muab tus npua coj mus tua lawm na. Ces thaum koj ua tag no ces koj muab tus npua coj mus tua yom. Ces koj muab tus npua coj mus tua lawm ces txib cov hlua ua yom, ua es tiag tiag yam phais lauj no ces koj mus xyuas na. Koj mus xyuas ces yuav lub nrob na, thiab yuav tag nrho cov kheeb nais hauv yom. Cov hnyuv yuav tsis tas los kav liam, tab sis cov kheeb nais no yom, tus npua me li ntawd xwb ces koj muab cov kheeb nais, txhua hom kheeb nais hauv no yom, coj los hau, thiab lub taub hau tus nplaig, pob tsaig tsis yuav, cas ne, yuav tus nplaig thiab sab taub hau sab saud nrog lub nrob, nrog rau cov kheeb nais hauv kom tag nrho na. Ces tag nrho ntawd koj muab coj los hau yom. Koj muab coj los hau, koj muab coj los hau kom siav na, kom twb siav lawm ces koj muab npo na. Ces cov kua koj txhob muab hliv pov tseg os. Ces koj muab npo los ces thaum ntawd yog hais tias muaj hnab los muab hnab pua los tau, muaj vab koj muab vab coj los pua los tau. Ces koj muab los cam riam riam ces koj yuav coj mus txhoov cov txim na. Ces koj xub xub mus muab lub qe yom, muab lub qe hlais kiag ib thooj na. Ces thaum koj yuav mus los hlais cov txim no ces koj nrhiav tsib lub tais na, vim tias peb cov Hmoob Lauj Pub Qhoo no yog tsib txig na yom. Ces koj nrhiav tsib lub tais na, ces koj coj los tso ua voog voog no los tau na, ho tso ua kab sab xwb los yeej tau na. Ces xws li tias tsib lub tais li no yom, ces tsib lub tais li no yom, thawj thawj lub yog lub no na. Ces koj xws li tias koj xub xub muab lub qe coj los hlais yom, hlais kiag ib thooj tso lub no ua ntej yom. Ces koj mam li los mus txhoov ua plaub txaug ces koj mam li tso lub no, tso lub no, tso lub no, tso lub no raws lam dab na. Ces koj mam li los mus muab lub plab los mus txhoov, txhoov tib yam nkaus thiab, txhoov tib yam nkaus tso kom tau tsib thooj thiab yom. Tso ib thooj tso lub no tag ces koj mam los mus txhoov ces tso lub no, tso lub no, tso lub no, tso. Ces koj muab cov siab, cov ntsws, cov raum, cov plab, cov hnyuv, taub hau, nplaig, pos, lub no coj los txhoov txhua txhua rau lub yom. Thaum koj txhoov meej meej tiag tag, koj tso tag nrog hauv tsib lub tais hauv meej meej lauj yom no ces koj tau mus muab ib lub tais coj los hais cov kua na, ces thaum ntawd koj ho yuav los ua rau dab roog yuav ncauj yuav lo ntag na. Ces koj muab lub tais los ces koj muab raj diav los thiab ces thaum ntawd koj yuav los pib na. Ces thaum koj los mus pib ces koj los mus ce ib yam nkaus li puag ta koj ce rau cov tshuaj rau lub khob thiab yom. Peb lub no ces koj ce lub no tag ces koj mam ce rau ob lub no tom qab na. Ces koj ce tag lauj no ces koj tuav peb lub khob ntawd nrog tus ntoo dab roog yom. Ces koj hais li no, koj niam dab roog dab hluas, hnub no nrhiav tau koj nyuag tsiaj nyuag txhu nram mab nram suav coj los rau koj ncauj yau lo uas koj niam npua dab roog si lawm ces yuav muab rau koj yau ncauj yau lo, koj yuav los zov vaj zov tsev, yuav los zov txam zov chaw, yuav los pov hwm niam pov hwm txiv, pov hwm tub pov hwm ki, pov hwm nyiaj txiag kom los puv hnab, pov hwm qoob loo kom los puv txhab, pov hwm tsiaj txhu kom los puv nkuaj. Koj yuav los pov hwm los ntiab mob ntiab ntsaj, yuav los ntiab xaiv ntiab lus. Koj yuav los pov hwm niam pov hwm txiv, pov hwm tub pov hwm ki, koj yuav los pov hwm tsiaj txhu kom vam ntws li xub ntab, nroo ntws li xub mus, tau cuaj tug kaum tug, cuaj zag kaum zag mam muaj ib tug rau koj yuav ncauj yuav los ntag tam sim lauj no. Tib yam tib yam tib yam li no na, rau cov khob tag xwb ces koj muab rau me nyuam yaus haus los yog cov nyob ntawm koj sab lawv haus yom. Koj muab rau lawv haus tag ces koj rov qab ua, koj rov qab los ces kua rau kom puv peb lub khob ntawd tib yam nkaus, ces koj rov qab tuav ib yam, ces peb lub khob nrog tus ntoo dab roog ntawd, ces koj rov qab los hais ib yam nkaus li kuv hais thawj zaug no xwb thiab yom. Koj rov qab los hais, hais tag nrho koj rov qab yom tib yam tib yam no tag ces koj rov qab muab rau cov me nyuam yaus lawv haus. Ces koj ua kom nto tsib zaug na. Ces thaum koj ua nto tsib zaug tag lawm no ces tso tseg yom. Ces tso tseg ces koj los mus muab txoj hlua ntuag no yom, lub kauj hlua ntuag ntawd yom, ces koj muab coj mus tsij rau lub hnab na, tsij rau lub hnab. Ces peb lub khob ces koj muab lub uas tas koj nrhiav no yom, koj nrhiav lub khob no mas yog ib lub khob yas puas los yog lub khob iav. Khob iav no mas tsam tswm muab no yog tawg thiab koj zoo tshaj ces lub khob yas lub khob koj ruaj ruaj no yom, kom txhob tawg rau qhov tias koj lub khob no mas koj yuav siv nrog koj tus dab roog no mus ib txhib txhis ne yom. Ces koj tau nrhiav coj los tso rau hauv lub hnab hauv na. Ces thaum koj ua tiav tiav ntawd no ces koj hle txoj ntuag ntawd ntsaws rau hauv lub hnab hauv yom, muab lub khob ntawd, lub khob nruab nrab ntawd, koj nrhiav ntawd coj los tso hauv lub hnab hauv thiab yom. Tso hauv tag no lauj ces koj muab khi muab zawm ncauj, tsis pub kab tsis pub tseej nkag rau hauv lub hauv na. Ces koj muab lub hnab ntawd thiab tus ntoo dab roog no cev rau tus tswv tsev yom, cev rau tus tswv tsev coj mus khuam rau hauv txaj, khuam rau nram ko taw kom siab, kom siab nyob txij li yus taub hau tej ntawd na. Ces khuam rau txaj tog ko taw nrad kom txij li yus taub hau saud los yog rhais rau ob sab hauv txaj hauv los yeej tau tib yam nkaus na. Ces koj coj mus cia hauv ces koj yuav hais no, koj niam dab rooj dab hluas, koj los yuav los zov txaj zov chaw na. Koj yuav los pov hwm niam pov hwm txiv pov hwm tub pov kiv na, ces koj muab rhais rau ntawd ces ok. Ces koj yog tus mus ua coj kev ces ntawd. Thaum ua tiav koj muab lub hnab thiab tsob ntoo dab roog tus tswv tsev no coj mus cia hauv lawm ces koj tau tsaws thawj tais no yom. Thawj tais no koj muab tsaws rau tus niam tsev na, khaws rau tus niam tsev ua tus noj xab phob ib leeg xwb os na. Ces koj cev rau tus niam tsev tag ces lwm li plaub tais ntawd ces koj muab coj los txhoov muab coj los xim tso rau saum lub rooj, hu cov npej hnub ntawd los yog hmo ntawd tuaj nrog koj koom los yog tuaj pab koj ua hauj lwm ntawd sawv daws los noj txim los yog khaws ib leeg ib me daig ua ntsej muag luag. Tseem hais tias tus me tsiaj me me xwb los sawv daws tau ib leeg daig ua ntsej muag luag na. Ces qhov no ces los tiav li no yom. Ces ntawm qhov no ces yuav los tiav li no xwb na. Ntawm tus dab roog mas sawv daws nco ntsoov li qhov no, nco ntsoov thiaj li tsis yuam kev thiab na. Mas cov niam cov txiv sawv daws, cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws ho thov zam lub txim rau kuv thiab, ho hais tias tseem tshuav qhov twg no los sawv daws ho sib cog los sib pov poom rau kom zoo nkauj xum npum xwb thiab. Yog kuv ho tham qhov twg tsis yog no los sawv daws ho sau ntawv rau kuv hais tias, koj ua tub los yog ua kwv tshuav qhov no qhov no koj ho pov poom qhov no ntxiv thiab, kuv mam li ho rov qab los pov poom ntxiv dua na. Ces qhov no tej zaum kuv ho yuav muab tham coj los tso tseg qhov no xwb yom. Tso tso tseg qhov no xwb. Muaj li cas no los mam ho rov qab los sib ntsib nyob rau lwm daim clip video tom ntej. Kuv tseem ho yuav tham maj mam tham txuas mus ntxiv yav tom ntej, tshuav dab tsi kuv tseem yuav tham mus ntxiv thiab na. Ho leej twg ho nyiam soj qab taug kuv lawm no los ho thov pab mus txhawb dej siab rau kuv los yog kuv tiv tam rau kuv thiab yom. Txhawb dej siab rau kuv na. Hnub no kuv los ntsib nej sawv daws no, sawv daws nyob zoo.